Xov xwm tsov rog nyob rau ntawm teb chaws Iran nyob rau lub sij hawm tam sim no kuj muaj kev kub ntxhov kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd nyob rau tam sim no Iran thiab Mayes kuj tau ua tsov rog los yog kuj tau muaj foob pob txim tawg yam hnyav kawg nkaus li lawm. Tsov rog zaum thib peb. Xov xwm nyob rau tam sim no Iran, lawv kuj tau mus ntaus tsov ntaus rog los yog sib tua nyob rau zaum thib ob nyob rau hnub no. Lawv kuj tau tua khi pa na vub loos mus rau ntawm thab ham Yemen, nws tau tuag lawm 70 leej. Yog li ntawd nyob rau tam sim no nws tshiab kawg nkaus li, nws kuj tau muaj tsov rog loj kawg nkaus nyob rau sab Iran teb chaws. Yog li ntawd nyob rau tam sim no mas kuj muaj kev kub ntxhov kawg nkaus li lawm. Raws ib yam nkaus li xov xwm los ntawm hnub tim 19 lub ib hlis ntuj xyoo 2020 hais txog los rau ntawm Kum Kabut Ithib, nws kuj tau txais hais txog los rau ntawm kev pab los ntawm Iran. Lawv kuj tau pib uas pawj xaj hais txog los rau ntawm khi pa na vub uas tua mus rau ntawm teb chaws xws li uas yog los rau ntawm koom thab Yemen nyob rau ntawm lub kheej uas Mariton nyob rau hauv nruab nrab ntawm teb chaws Yemen. Yog li ntawd nyob rau hnub no kuj ua rau cov tub peeb zeej nyob rau ntawm Yemen ntawd kuj tau tag lub neej txoj sia li ntawm 70 leej. Yog li ntawd nyob rau tam sim no yawg hlob Eben Rabu Mansur Radi uas yog pas thas nas thib bos dis los yog tus thawj coj nyob rau ntawm teb chaws Yemen ntawd nws kuj tseem tau los hais los yog hais tias tau los tawm tsam ntxiv hais tias nyob rau ntawm lub moos Marid ntawd, nyob rau ntawd kuj deb rau ntawm nab qhov luam nyob rau ntawm Nasa. Yog li ntawd nyob rau tam sim no mas nyob rau tog hnub tuaj deb li ntawm 170 kilomev. Yog li ntawd pas thas nas thib bos dis ntawd nws kuj tseem tau los hais ntxiv hais tias nyob rau tam sim no mas nws kuj tau muaj kev sib ntaus sib tua yam uas tas li xwb tsis tu ncua li. Yog li ntawd nyob rau cov uas kuj es lawv yuav tua ntawd mas nws nyob rau tam sim no mas kuj ua rau tsis muaj kev sib hlub sib tshua los yog hais tias kev sib pab yam twg li lawm. Yog li ntawd nyob rau tam sim no lawv kuj tau los hais txog tib qho hais tias yuav tsum tuag xwb thiaj li tag. Yog li ntawd nyob rau tam sim no lawv kuj hais txog los rau kev ntaus tsov ntaus rog zaum no thiab hais txog los rau ntawm kev uas yuav tuaj nchuav los yog hais tias yuav tuaj ntaus, sib ntaus sib tua nyob rau teb chaws no mas ub loj kawg nkaus. Tam sim no lawv kuj tau siv tej yam khoom uas lawv qha thwj thwj nyob rau ntawm teb chaws Iran ntawd uas yog nyob rau teb chaws ntawd. Yog li ntawd nyob rau tam sim no mas lawv kuj tau muab ib kuj los yog ib pab ib pawg uas hais txog los rau ntawm cov npub ib thib ntawd mas nws kuj tseem tau los tawm tsam thiab tau los xu nws tus kheej hais tias nws yuav tsum tau kom muaj qhua hav phij xoj txhua txhua tsav txhua yam hais txog los rau qhov ntawd. Yog li ntawd nyob rau tam sim no los thab npas nyob rau Yemen, lawv kuj tseem tau los hais los yog thiab tau los nyo hav hais tias nyob rau ntawm pab xav khu ntawm ntiaj teb thiab nyob rau ntawm pab pawg no nws kuj tau txais kev pab los ntawm cov pab pawg uas pha thab miv nyob rau ntawm Saudi Arabia ntawd nws kuj tau tseem los hais ntxiv hais tias nyob rau qhov no mas nws kuj tau txais thiab tau uas kev pab los ntawm Iran suav txij li xyoo 2014 los txog rau tsam no nws thiaj li tau teeb tsa muab ib pab ib pawg hais txog los rau ntawm Kab Npub los yog hais tias cov npu ywb nab qho luam Nasa nyob rau ntawm lub moos pab thej Yemen. Yog li ntawd cov kev ntaus tsov ntaus rog nyob rau tog hnub ntawd mas kuj ua rau niam txiv zej tsoom nyob rau hauv lub nroog Yemen hauv kuj tau khiav tau tuag coob leej ntau tus kawg nkaus li. Hais txog los rau ntawm niam txiv zej tsoom mas suav li ntawm lab lab neeg lawm xwb hais txog ntawm teb chaws ua tsov rog no. Yog li ntawd kuj muaj ib txhia lawv kuj tau khiav tawm nyob rau thaj tsam ntawm uas lawv ntaus tsov ntaus rog los yog hais tias tau tua cov khij pa na vub ntawd mus. Yog li ntawd qhov no yog ib qho xov xwm kub thiab ntxhov kawg nkaus, thiab hais txog los rau ntawm kev ntaus tsov ntaus rog no kuj yog ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws li. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias tsoom niam thiab tsoom txiv tau hnov thiab tau paub lawm hais tias yus nyob yus teb chaws muaj quas xaj ngub zoo, tab sis lawv teb chaws los yog tias lwm lub teb chaws kuj tsis muaj quas xaj ngub li. Yog li ntawd peb yuav tsum tau tig xav hais tias kev sib hlub sib pab nws yuav ua li cas thiab thiaj li yuav ua rau.